Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan membuat sebuah project dengan judul Fire and Smoke Alarm Detector. Sebelumnya saya akan menjelaskan komponen apa saja yang saya gunakan. Yang pertama, beberapa kabel jumper, terus kemudian ada project board, lalu ada Arduino Uno, kemudian ada motor servo, ada sensor asap dengan tipe MQ2, lalu ada satu buah buzzer, kemudian ada sensor flame atau sensor api, kemudian ada dua buah resistor dengan nilai 220 ohm, dua buah LED merah dan LED kuning, lalu ada LCD I2C 16x2, berikut skema rangkaiannya. Berikut adalah program Arduino yang saya sudah buat. Saya akan menjelaskan program saya. Terdapat input WZH, input liquid crystal I2C, input servo, kemudian liquid crystal I2C LCD 0x27,16,2 yang mana artinya yaitu LCD I2C ini beralamatkan 0x27, kemudian 16 untuk karakternya dan 2 di sini digunakan untuk 2 baris. Kemudian ada servo, main servo, kemudian inisialisasi sensor flame, sensor asap, buzzer, flash dan motor servo. Di sini flame saya hubungkan pada pin 12 Arduino, asap pada pin A0 Arduino, buzzer saya hubungkan pada pin 11 Arduino, LED merah dan LED kuning saya hubungkan pin 2 dan pin 3 pada Arduino, dan motor servo saya hubungkan pada pin 9 pada Arduino. Kemudian di sini saya sensor trace dengan nilai 100. Kemudian perintah void setup yaitu BSI digunakan untuk proses looping. Pada awal mula dijalankan, motor servo akan pada 0 derajat. Kemudian menginisialisasi status IO pin. Di sini flame sebagai input, asap sebagai input, buzzer sebagai output, dan LED merah, LED kuning, dan servo pada komponen yang saya gunakan sebagai output. Serial .begin digunakan untuk menginisialisasi serial yaitu dengan nilai 9600. Kemudian my servo attack 9 di sini digunakan untuk mendeklarasikan motor servo. Terdapat perintah LCD.backlight digunakan untuk menampilkan pencahayaan pada LCD. Kemudian LCD set cursor 0,0 artinya yaitu untuk menampilkan karakter dari kolom 0 dan baris 0 sehingga LCD membaca atau menampilkan teks Fire and Smoke. Kemudian LCD set cursor 0,1 untuk menampilkan karakter dari kolom 0 dan baris 1 sehingga LCD akan menampilkan tulisan alarm detector. Kemudian terjadi delay selama 5 detik. Di sini terdapat perintah for I sama dengan 0, I kurang dari 16 dan I plus plus digunakan untuk program di mana tulisan Fire and Smoke dan alarm detektor akan bergeser ke kiri.
Kemudian LCD.clear digunakan untuk menghapus tulisan pada LCD sebelumnya, sehingga LCD akan menampilkan nama dan NIM saya. Kemudian terjadi delay selama 5 detik. Kemudian terdapat perintah void loop, yaitu LCD.clear ASAP state sama dengan analog read dalam kurung ASAP. Kemudian flame state sama dengan digital read dalam kurung flame, sehingga serial print ASAP value dan serial print LN sebagai ASAP state, serial print flame value, serial print LN flame state, kemudian delay 100. Terdapat instruksi if, di mana if sama dengan ASAP state lebih besar sensor trace dan flame state dalam keadaan low, sehingga LCD akan menampilkan tulisan fire and smoke detected, sehingga LED merah membaca high, yaitu LED merah menyala, kemudian LED kuning high menyala, kemudian digital read buzzer high, artinya buzzer aktif, kemudian motor servo berada pada sudut 90 derajat. Kemudian else if ASAP state lebih besar dari sensor trace, LCD akan menampilkan tulisan smoke detector pada baris 0 dan baris 1 akan menampilkan tulisan waspada ada asap, sehingga LED merah akan padam, LED kuning akan menyala, kemudian terjadi delay, LED kuning akan padam, kemudian terjadi delay, kemudian LED kuning menyala dan buzzer mati. Motor servo dalam keadaan 0 derajat. Kemudian else if flame state dalam keadaan low, maka LCD akan menampilkan tulisan fire detected pada baris 0 dan baris 1 menampilkan tulisan bahaya ada api, sehingga LED merah akan menyala, kemudian terjadi delay, kemudian LED merah padam, kemudian terjadi delay, kemudian LED merah menyala, sedangkan LED kuning akan padam, kemudian buzzer akan aktif dan motor servo dalam keadaan sudut 90. Selain itu, LCD akan menampilkan tulisan fire and smoke pada baris 0 dan LCD pada baris pertama menampilkan tulisan not detected, sehingga LED merah, LED kuning, buzzer akan mati, sedangkan motor servo dalam keadaan 0 derajat. Kemudian terjadi delay. Selanjutnya yaitu sebelum program ditransfer ke hardware yang sudah dirakit, maka terlebih dahulu compile program untuk menentukan apakah terjadi error atau tidak. Tunggu sampai berhasil. Compile berhasil. Setelah itu lihat tools pada bagian port, pastikan sudah terhubung, kemudian upload program ke Arduino atau transfer ke Arduino. Nah, program sudah berhasil ditransfer ke Arduino. Saya akan mendemokan project saya. LCD akan menampilkan judul project saya, kemudian teksnya akan bergeser ke arah kiri, terjadi delay selama 5 detik, kemudian menampilkan nama dan NIM saya,
Kemudian jika sensor api tidak mendeteksi adanya api dan sensor asap tidak mendeteksi adanya asap, maka LED merah dan LED kuning akan mati dan buzzer tidak aktif. Kemudian LCD akan menampilkan teks fire and smoke not detected, sehingga motor servo tidak menarik grendel jendela atau motor servo pada posisi 0 derajat. Jika sensor api mendeteksi adanya api, maka LED merah akan berkedip menyala padam, nyala padam. Namun LED kuning padam, buzzer akan aktif, sehingga LCD akan menampilkan teks fire detected pada kolom 0 dan baris 0. Kemudian pada baris 1 menampilkan teks bahaya ada api. Pada motor servo akan menarik grendel jendela atau dalam keadaan motor servo pada posisi 90 derajat. Kemudian jika MQ2 atau sensor asap mendeteksi adanya asap, maka LED kuning akan berkedip menyala, namun LED merah padam, buzzer padam, motor servo tidak menarik grendel jendela atau motor servo pada posisi 0 derajat, sehingga LCD akan menampilkan teks smoke detected, waspada ada asap. Jika LCD menampilkan teks fire and smoke detected, maka LED merah dan LED kuning menyala, buzzer aktif, motor servo menarik grendel jendela atau pada posisi 90 derajat. Hal ini mengakibatkan adanya sensor api terdeteksi api dan sensor asap terdeteksi adanya asap. Sekian demo project yang saya buat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.